dari riya pada saat melaksanakan ibadah. Kita masih lagi dalam topik berkait dengan cara untuk membuang ataupun mengubati sifat riya yang ada dalam hati kita. Jadi yang pertama, makam yang pertama kata dia, kita berusaha untuk mencabut riya itu daripada akarnya lagi. Dan diikuti makam yang kedua, setelah kita berusaha mencabut riya daripada akarnya dengan mencabut sebab-sebab yang menimbulkan riya dalam hati, iaitulah inginkan perhatian orang lain, inginkan pujian orang lain, takut pencelaan daripada orang lain, dan juga menginginkan apa yang ada pada orang lain. Jadi semua itu kita buang daripada hati dan kita hanya mengharapkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala dalam amalan kita. Itu makam yang pertama. Yang kedua, makam yang kedua ini kita menolak bisikan-bisikan riya sebaik muncul. Karena dia akan jelaskan kepada kita nanti bahawa walaupun kita telah berjaya sekalipun, kita berjaya membuang akar-akar riya itu, namun lintasan-lintasan riya itu pasti akan muncul. Pasti akan muncul dan pada ketika itu memerlukan untuk kita menepisnya. Setiap kali muncul maka kita cuba untuk menepisnya. Maka kata pengarang kita ini, Imam Al-Ghazali rahimahullah, sebagaimana dinaqalkan oleh pengarang kitab kita, Al-Alamah Syekh Sayyid Hawa rahimahullah, menolak hal yang timbul dari riya pada saat melaksanakan ibadah. Daf'ul arid minhu. Jadi sebaiknya dia terjemah menolak yang muncul dari riya. Riya yang muncul, bukan hal yang timbul dari riya yang muncul. Menolak riya yang muncul pada saat kita melaksanakan ibadah. Hal ini perlu dipelajari juga. Jadi bukan saja kita mempelajari macam mana nak mencabut riya daripada akar ataupun nak mencabut akar riya itu sendiri, tapi kita juga perlu bagaimana menangkis riya. Karena orang yang bersungguh-sungguh melawan hawa nafsunya dan mengikis berbagai tanaman riya dari hatinya dengan menghayati angka pengawasan Allah, memutuskan ketamakan, memandang rendah sanjungan makhluk dan cengrakan mereka, maka syaitan tidak akan biarnya. Maka sebaiknya diganti dengan namun. Namun syaitan tetap tidak akan biarkannya pada saat pelaksanaan ibadah, bahkan menghadangnya dengan berbagai lintasan riya. Jadi walaupun dia dah berjaya mencabut riya daripada akarnya, membuang ketamakan pada di antara faktor riya adalah kita tamakkan apa yang ada pada orang lain. Kita menginginkan pujian orang lain, harta orang lain, pemberian orang lain. Sebaliknya kita ubah kepada menginginkan keredaan Allah semata-mata. Dan kita berjaya. Namun, kata dia, syaitan tetap tidak akan meninggalkan kita, tidak akan membiarkan kita. Pada saat kita melaksanakan ibadah, tetap dia akan muncul. Muncul dengan apa? Dengan berbagai lintasan riya. Karena godaan riya ini tidak pernah terputus. Hawa nafsu dan kecenderungan kepadanya pun tidak akan terkikis habis sama sekali. Maka diperlukan upaya keras dan terus-menerus untuk menolak lintasan riya yang muncul. Jadi perjuangan kita ni berterusan. Ya, sama seperti mana perjuangan menentang musuh luaran. Walaupun musuh sudah kalah, tapi mereka sentiasa menanti saat-saat kelemahan kita untuk
mencari peluang menyerang kita kembali. Jadi sebab itu kita perlu senantiasa memperkemaskan kekuatan, walaupun tidak berhadapan dengan musuh, tapi sentiasa membuat persiapan sekiranya musuh menyerang. Lintasan riak ada 3. Dia kata lintasan riak ini ada 3. Bisa saja ketiganya muncul secara bersamaan seperti satu lintasan. Ya, maknanya dia muncul ada 3, tapi dia boleh datang sekaligus seumpama satu. Ya. Dan bisa pula muncul secara bertahap, step. Ya, jadi dia akan ceritalah tahap mula itu dia panggil pengetahuan. Pengetahuan kita bahawasanya orang sedang melihat kita. Okay, bila kita menyedari kita berasa orang sedang melihat kita, maka akan datang lintasan riak. Kemudian kalau kita berjaya tepis, riak pun habis. Kita tepis dengan kita berkata pada hati kita, orang lihat ke, orang tak lihat ke, ya sama saja. Kerana kamu beribadat bukan kerana orang, tapi kerana Allah. Tapi jika sekiranya kita tidak tepis, maka lintasan itu akan naik kepada dipanggil keinginan. Keinginan kepada pujian orang lain. Jadi bila kita menyedari dalam hati, ada orang tengok, mudah-mudahan dia muji kita. Dia terbit keinginan tu pula. Mudah-mudahan dia muji kita. Akan naiklah saham kita. Kalau kita tepis, selesai, habis. Ya, kita akan nyatakan tak perlu puja manusia. Wahai hati, kamu beribadat bukan kerana ingin dipuji oleh manusia, tapi ingin diterima oleh Allah, dirahmati oleh Allah Ta'ala, diberi keridhaan oleh Allah. Tapi kalau kita tidak padam, dia akan pergi kepada yang ketiga, iaitu qabul. Mana kita menyerahlah, qabul lah, mana kita menyerah, kalah. Mana kita dah menerima sonok, bahasa qabul, bahasa sonok dengan pujian. Walaupun kadang-kadang orang tak puji pun, tapi bahasa sonok. Kerana orang melihat, dan kita rasa tentu dia mengkagumi kita, memuji kita. Maka dia sebut step 3 itu, dah kita simpulkan tadi supaya tuan-tuan boleh faham. Kemudian selepas ni kita baca, senang tuan-tuan memahaminya. Jadi yang pertama, dia kata step yang pertama itu ma'rifah, pengetahuan. Mana pengetahuan kita bahawasanya orang sedang melihat kita, orang sedang memahati kita. Yang kedua, perbuatan yang disebut azam dan kebulatan tekad. Atau yang kedua, keadaan disebut syahwat, keinginan. Bila kita tahu orang melihat kita, maka kita ingin agar orang muji kita. Dan yang ketiga adalah perbuatan yang disebut azam ataupun kebulatan tekad. Di sini disebut yang ketiga, dia panggil fi'lun dhamir ala tahqiqi fi'lun yusammi azmi, maknanya perbuatan hati, bukan perbuatan anggota di sini, sebab riak ni berkaitan dengan hati, perbuatan hati, iaitu kata dia tasmimul aqd, ataupun makna kita sebut tadi lah, maknanya hati dah orang panggil apa, dah menerima, dia panggil al-azmi. Mana dah sampai tahap bukan keinginan lagi, memang keazaman lah, memang nak sungguh-sungguh, dia panggil pujian orang itu. Bukan lagi lintasan hati, tapi dia telah menjadi aqd, simpulan hati. Mana riak itu telah pun menimpul dalam hati. Tadi hanya keinginan saja. Sekarang ni memang dia nak sungguh-sungguh pujian orang lain, sanjungan orang. Maka pada saat itulah keikhlasan akan lari keluar daripada hati. Kekuatan akan tercapai manakala lintasan riak yang pertama telah berhasil ditolak sebelum disusul yang kedua. Jadi dia panggil
quwwah, kamal quwwah, sempurnanya kekuatan kita dalam menolak riak apabila daripada peringkat awal lagi kita dah tangkis. Kekuatan akan tercapai, dia mungkin terjatuh kamal quwwah dalam kitab. Kamal quwwah, sempurnanya kekuatan kita dalam menangkis riak itu tercapai manakala lintasan riak yang pertama telah berhasil ditolak. Sebelum disusul yang kedua, maknanya sebelum jadi keinginan. Apabila terlintas kepadanya, jadi macam mana kita nak menangkis lintasan yang pertama lagi, iaitu pengetahuan kita. Sebaik kita mengetahui, hati mengetahui ada orang melihat, lalu terlintas nak riak, daripada situ pun kita dah tolak. Jadi macam mana nak tolak, kata dia? Apabila terlintas kepadanya pengetahuan untuk mengetahui penglihatan makhluk atau harapan penglihatan mereka terhadap amal perbuatannya, maka ia menolaknya dengan mengatakan, apa urusanmu dengan makhluk? Mereka mengetahui atau tidak mengetahui sama saja. Yang pasti Allah mengetahui keadaanmu. Lalu apa gunanya penglihatan dari selainnya? Jadi di peringkat ma'rifah, pengetahuan makhluk lagi pun kita dah tepis. Apa guna pengetahuan makhluk? Orang lihat ke tak lihat, wahai hati, sama saja. Kerana aku tidak pernah mengharapkan perhatian orang lain, penglihatan orang lain. Yang aku harapkan hanyalah penglihatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika keinginan kepada lazatnya sanjungan makhluk muncul, maka ia mengingatkan kepada keyakinan yang telah merasuk dalam hatinya tentang keburukan riak. Maksudnya sebelum ni lah, apa yang jelaskan keburukan riak, menghapuskan amal, membawa kemurkaan Tuhan dan sebagainya. Jadi kalau kita kata dia naik pada tahap keinginan, kita terlepas pandang, daripada step pertama tu dah naik pada menjadi keinginan untuk mendapatkan pujian orang lain, maka pada ketika itu kita perlu hadirkan keburukan riak. Keburukan riak. Kenapa wahai hati kamu masih mengharapkan pujian orang lain? Kerana kamu merasakan orang melihat kamu, lalu kamu mengharapkan mereka memuji kamu, padahal kamu sudah mengetahui betapa buruknya riak itu. Betapa ruginya kamu dengan sifat riak yang ada dalam hati kamu itu. Maka ia mengingatkan, maksud dia hendaklah mengingati akan keyakinan yang telah pun berada dalam hatinya, yang telah pun ditanamkan sebelum ini tentang keburukan riak, ancaman terhadap kemurkaan Allah di hari kiamat bagi orang riak, dan bahawa riak akan membuatmu kecewa terhadap amal-amalmu di saat yang sangat diperlukan, mana pahala amalan sangat diperlukan, iaitu di akhirat. Tiba-tiba pahala itu dipadamkan oleh Allah dengan sebab riak. Jadi kena ingat saat itu, barulah akan, maknanya hati kita akan menepis riak itu. Sebagaimana usaha untuk mengetahui adanya penglihatan orang terhadap amal perbuatannya bisa membangkitkan syahwat dan keinginan pada riak, demikian pula mengetahui keburukan riak bisa membangkitkan kebencian terhadap riak yang akan melawan syahwat tersebut. Jadi sebagaimana kita menginginkan keseronokan hati kita terbuai, ataupun terbuainya hati kita dengan pujian orang lain, itu yang membangkitkan semangat kita untuk riak itu. Maka begitu juga pengetahuan hati tentang akibat buruk riak akan menimbulkan kebencian kepada riak itu. Jadi itu kita kena hadirkan keburukan riak itu, kena hadir dalam hati. Jangan hadir dalam hati syahwat riak itu. Kelazatan riak. Kelazatan riak iaitu seronok pujian orang lain. Jangan hadirkan itu dalam hati, kerana itu akan menyuburkan riak.
sebaliknya hadirkan dalam hati keburukan riya, kedahsyatan akibat daripada riya di akhirat nanti. Itu yang akan menyebabkan kita membenci riya. Sebab ia merenung tentang kemurkaan Allah. Jadi bila kita menghadirkan keburukan riya dalam hati kita, maka itu akan membangkitkan kebencian terhadap riya yang akan melawan, yang akan membawa kita untuk melawan syahwat tersebut. Mana syahwat yang timbul, syahwat yang menjadi faktor timbulnya riya tadi. Sebab ia merenung tentang kemurkaan Allah. Mana bila kita menghadirkan keburukan riya, mana kita merenung kemurkaan Allah di sebalik riya itu. Dan siksanya Allah yang pedih yang akan dihadapinya dengan sebab riya itu. Syahwat mengajak orang untuk menerima riya, sedangkan kebencian itu, mana kebencian kepada riya pula, mengajaknya untuk menolak riya. Sedangkan jiwa pasti mengikut mana yang lebih kuat dan dominan. Jadi jiwa dia akan ikut mana yang lebih kuat dalam hati kita. Syahwat kepada riya kah ataupun kebencian kepada riya. Jika dalam hati kita dominan kebencian kepada riya, maka jiwa akan ikut yang itu. Mana jiwa kita tidak suka riya. Tapi jika sekiranya dalam hati kita itu yang dominan adalah syahwat, keinginan kepada riya, maka jiwa kita pun akan menyerah kepada riya. Mana bila-bila masa kita melakukan amalan, maka kita sonok dengan pujian orang lain, bukan sonok dengan keredaan Allah, dengan penglihatan Allah Ta'ala kepada kita. Sebab itu balik pada hadis Nabi SAW tentang ihsan. Nabi SAW menyebutkan al-ihsan an ta'budullah ka'annaka tarahu. Kamu menyembah Allah seolah-olah kamu melihat Allah. Fa illam takun tarahu yaraka. Jika kamu tidak dapat mencapai tahap itu, iaitu tahap kamu melihat Allah, maka hendaklah kamu menyedari bahawa Allah melihat kamu. Yang pertama maqam musyahadah, yang kedua maqam muraqabah. Maqam musyahadah itu yang maqam yang paling tinggi dalam ihsan, dan kalau tak boleh sampai berada di maqam musyahadah, maka kita berada di maqam muraqabah, iaitu dengan kita menyedari bahawa Allah sentiasa mengawasi kita, termasuk mengawasi hati kita. Alhamdulillah, selesai kita penyakit yang pertama, mengenali penyakit riya, mengenali syirik dan juga riya. Riya sebahagian daripada syirik, itu syirik asghar, dan juga cara mengubatinya. Dan selepas ini kita akan masuk penyakit yang ketiga, bukan yang pertama. Penyakit yang ketiga, bukan yang kedua tadi. Bukan yang pertama tadi, yang kedua. Selepas ini masuk penyakit yang ketiga, iaitu hubul jah wa ri'asah. Hubul jah wa ri'asati. Cintakan kedudukan dan berminat untuk menjadi pemimpin. Wallahu a'lam bishawab. Untuk hari ini sekadar itu. Jumpa lagi insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Jumpa lagi insya-Allah.